Ләззат Сакиева, Жанал Вахаш, Айсылу Махмутованы танимын. Кісілерін білемін тек, Бекебаев деген, Сатиров дегендерді білемін. Асқар Идош. Ақдәулет Мерханды танимын жақсы, өте жақсы. Құрдасым өзім. Мүзия Сейітовада. Гүлбарыш Ахатованы білемін енді, ол көп жылдан келе жүргізуші болып жұмыс жасап жүрген адам ғой. Педучилищені бітірген, домбыра класын бітірген, по-моему. Азамат Әбілқайыр, Жанал Ахаш. Бұрынғы Ербол Сейілханды танимын, Жанагүлді танимын. Сосын қазіргі жүргізіп жүрген балдар. Есімде жоқ. Нұржанат та, иә. Сосын Нұрболат болды, иә. Сол? Ләззат Сакиева, Жанаргүл Досова, Нұржанат, Риканың жаңағы нелерін, Гүлбаршын. Ну енді ол кісілер өз істерінің маманы деп ойлаймын. Өйткені енді сол кісілердің аузынан естіген жаңалықтар адамның несіне қонымды да бірден жетіп барады да, уже дауыстарын бәрін танимыз. Енді бұрыннан келе жатқан журналистер ғой.